Pega, suaranya malah koyo ngono piye iki? Oke, muni-muni. Oh, muni meneh. Awas, Pep. Waduh. Duh. Waduh. Oke teman-teman, kali ini yang mau nerbangin aku ya. Aja tunggone pokoknya muga-muga iso mebur lah layangannya. Oh. Powe. Ngopo? Aji. Paham isen ae, Mas. Pokoknya aja lali subscribe YouTube Mas Fuad. Halo teman-teman, jadi hari ini kita mau nerbangin layangan ram-raman seperti biasa. Ini layangan ram-ramannya Mas Arga. Aku spill layangannya ya. Tapi buat teman-teman yang belum subscribe, jangan lupa subscribe dulu. Terus kemudian bagikan ke teman-teman kalian juga supaya lebih berkembang channelnya. Oke, lanjut. Nah ini layangannya seperti ini teman-teman. Ini layangannya Mas Arga ya. Ukurannya berapa ya? Iki mentah loro 6, Mas. Dadi loro setengah. Mentai loro 6 jadinya 2,5 nih ya. Nah, ini seperti ini ya layangannya. Untuk mentahannya ini 2,6 teman-teman. Mentahnya 2,6, terus untuk jadinya 2,5. Ini full bambu semua ini ya. Ini dengarnya nih harga kayak full bambu ya. Biasanya Bambu terus. biasanya sama Gara-gara nele. layangan kok apa sih nih? Fiber ya kayak. Sing 4 meter mungkin kok fiber ya. Fiber. Nah ini dari bambu semua teman-teman. Kemarin layangan yang 4 meternya Mas Arga itu dari fiber itu ya buat bawahannya. Terus pentangannya berapa meter gitu? 4 meter. 4 meter ya. Ini pentangannya 4 meter ya. Tawali. Oh dibalik. Megane pecah ya. Megane delok saya, dilihat. Pilih saya. Cilik. 0,20 apa bro? 20. 0,20 ya. Paling ki bro, 2 cm. Loro setengah. Lurus setengah. Oke. Sing 3 cm luwih malah pedot iki meneh pedot. Pagi ya. Nah ini layangan sebetulnya udah seminggu kalau nggak 2 minggu teman-teman. Ini mau diterbangkan, mumpung anginnya di sini sos banget ini ya. Ini lokasinya di Gemolong Sragen. Layangan Iya kaku mau piye iki? Kaku poli. Oke teman-teman, kita lihat nanti bisa terbang apa enggak layangannya ya. Kita lihat. Semoga aja layangannya bisa terbang. Oke teman-teman, kita lihat bisa terbang apa enggak layangannya. Ayo. Waduh. Duh. Mekane terus ngono iki. Semarang itu kayak gimana? Pega, suaranya malah koyo ngono piye iki? Oke, muni-muni. Oh, muni meneh. Cilik enak ini. Suaranya malah ngepiar kayak pesawat iki. Tapi muni meneh ya. Ampuke. Sojan. Tapi penalih sik. Kenal sih. Pedot saya. Berarti iki mekane make up anu ya, cadangan ya? Ini lagi gawe ini. Oh, berarti ora mika utama. Oke, siap. Kita samperin penjokinya teman-teman. Bisa narik ono Mas Apip yuk. Mas Apip. Apa tuh ra? Mayan. Ya, Mayan. Boleh lah. Apa tuh ternyata? Kayak ayo kuat Pep. Kayak ngene. Layangmu di Pep. Gawe ora wong gawe Ayo. dadi. Gawe rada dadi piye? Yo pene. Sopi senenge? Farel. Kelas piro rel? Siji. Kelas piro ya? TK. Halo. Iki kurang oleng sithik ya, Ga ya? Kurang, Mas. Kurang ya? Lah sejarah tak tombok yo mergo Oh. yo. Ratu geloling jadi iki. Misal ratu geloling jane ya. Ini kurang oleng dikit teman-teman. Dino Senin anyar ya. Oh. Iki misal tali gojine rada munggah sithik no yo mungkin oleng ya yo. Tapi selawan. Ora.
Ya mungkin ya. Lembut. Ngopo iki? Seger kau. Kita apain keseret ki lho piye ta, Cak? Duh, suarane pecah bolo. Suarane rada pecah. Awas Beb. Ngau Beb, ngau. Beler. Hah? Beler. Kebeler. Hati-hati. Safety utama kok. Beler gitu. Ya kaosku suwek kok Mas anu. Endi? Ya kenapa? Waduh. Wah, dereng titik iki. Duh, layangannya bareng. Apakah yang akan terjadi? Hati-hati Mas. Hati-hati. Apakah tragedi? Nampaknya iya. Waduh. Tragedi. Tali gocine kah? Kita enak sing anu deh. Merucut ya tali gocine. Mas. Winky dipsi pala. Oh. Oh, sepuh. Mobil. Apa? Supri. Gue. Waduh. Oke. Yo. Rada tarik wae ka. Winky dipsi pala. Tuh layangannya agak bareng ke kanan teman-teman. Mas Apit. Bareng ke kanan dikit tuh ya. Mas. Tragiko. Yes, jangkut. Ngakut. Oh, nurut lo. Mana tuh? Ya, lebih geser apa? Ini lagi arep itu. Kayak sing anu. Masih bareng Arkitan. dikit. Nggak tahu nanti mau diperbaiki apa enggak. Duh. Waduh. Aman. Yes, aman. Oke teman-teman. Tuh layangannya dijatuhkan dulu itu ya. Setelah jatuh tadi keadaannya gimana kita lihat. Ayo, arah Mas Apip. Oke, sehat Mas Apip. Lihat Oke teman-teman kita lihat dulu. kondisinya bro. Dulu ya. Betul. Oke. Perbaiki. Liane aman ra liane. Man. Aman. Kosa. Layangan Yang lain aman teman-teman. Oke teman-teman, ini mau diperbaiki dulu. Habis itu nanti mau coba diterbangkan lagi nih ya. Oh, jebor kene ra kok. Jebor kene ra. Oh, los ya. Oke, nanti kita lihat ya. Ini udah diperbaiki teman-teman. Oke, nanti tinggal pasang sendarenya. Lihat itu langsung kita coba terbangan lagi ya. Nah, ini udah selesai diperbaiki, nanti kita coba lihat. Semoga aja layangannya bisa terbang. Apa? Siapa senengmu? Satria. Kelas berapa? Kelas 2. Kelas 2. Oke, ini siapa ini? Hari kelas berapa Ferry? Lu. Oke teman-teman, kali ini yang mau nerbangin aku ya. Aja tunggu nih, pokoknya muga-muga iso mebur lah layangannya. Ya, delok kayak layangannya wis ready ya. Nah, yo, rotok buri. Teman-teman, semoga aja aku bisa nerbangin. Wow. Hati-hati bro. Hampir gak bisa terbang. Ah, gara-gara lainnya kurang lagi adalah iso mebur. Tuh kalian bisa melihatnya tuh. Maaf. Aduh kesengi. Kuat murah Ketot. Kolor bos. Ketot. Malu ketot. Sing penting duwe. Aku malah seneng ketot yo, Mas. Oh, kaya menak ngono ya. Mas, penake ketot iki, Mas. Kaya plastik. Mas, kena duwengko. Mas, ketot duwengko. Alah mau di anu ketot. Mas, ketot. Ini rotok bereng ngulon sithik to iki. Mas, kayak dokar cekelen. Ga, bereng ngulon sithik. Jarane los ngono. Los ra masalah sing penting duwe.
Nih anak-anak kecil mau narik katanya. Dang, kuat pura iki. Di dia Apa tuh? Dang, dang mas. Apa tuh? Dang, gak usah. Bebe awas. Col, mar. Jadi ini col. Jangan apa? Ada rebutan nih apa ini? Mulai narik orang kesangiran dari ini. Kok jadi listrik? Mantap. Pokoknya layangannya abot bolos. Maremosi. Hampir nggak terbang, tapi ya berkat bocil-bocil jadi terbang. Mantap. Oke bolo, di layangannya arep didonke yo. Dah, dong. Wey. Ayo, dah tarik. Sing narik bocil-bocil. Ayo. Rono sih we. Akeh sak pole sing narik. Yo. Ayo, Pak. Cici, loro, terus yo. Yo. Ngetut iki. Loro, tamu. Loro. Ngopo we? Ngopo? Ayo. Yo nih. Ini ditukerin. Ayo banyak. Tuh udah butut bareng. Nah. Ya ini tak ajuk ini wis tiba ning lapangan. Wes. Wes iki tiba di lapangan jelas iki. Yo wes Mas. Malah melayu. Tuh mau diturunin tuh. Belasuk itu. Oke. Loro lagi. Kena iki. Kayak penutupan sih, Beb. Piye? Wes karepmu udah. Salah video loh ya. Oke, terima kasih teman-teman apa piye ngono lho. Dan Sin aku Beb, mlaku. madep rene sih. Dah. Terima kasih teman-teman. Jangan lupa subscribe apa piye ngono lho. Ajir. Paham isen ae, Mas. Ya wes dah. Terima kasih teman-teman apa piye. Jangan lupa subscribe. Dan bagi teman kalian Pokoknya aja lali subscribe YouTube Mas Fuad.